Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Habita etkallam an dohhti Endipere Gita, nyanurokolli sturen ane Il nas kan etkallamon an il hihlm e l'mimriki Wussalahe, achcikid inna nas mifakron fi hihlm gita Adoro il fatto che una volta creata questa amicizia con le persone Questa amicizia continua Anno de aerti, tolla aerti Tornudin al li febbreri, per il monadietro Ma tam mi paula padano tollo ma shamahi J'aime bien mo profession, j'aime ansainye la grafi Alla onda nime kua hapa katar, nime furahia sana Kwa sababu hapa tupo na imani Amani piya, niteli Mabukta sobre katar is el multiculturalismo Is impresionante ki aki mi esposo so no somo la unica pareja multicultural No somo la unica familia multicultural Eher la idea Ficera Che nelle matrimonali Di acompasione Cipta La libio Di acompasione Di acompasione Di acompasione Di acompasione Ficera Grazie a tutti.